Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Sali iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasaritaat. Iti may sa analawa apaset ti kabambantayan, talula ang ti balay a masarakan, ket may kapat ti balay ti katugangak, nga da iti igid ti dalan, nga isu ita ti pakipagnanaidan mi iti asawak. Awan ti makunak iti katugangak a babae, ta saan a naimot, ngem adda ugali na, adyak masalaan. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Sali. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sali! Umasidag ka man ditoy! Wala, makapungtot samat ni Nanang. Sali! Mangmangagnak ka day! Umasidag ka ditoy! Tada kaya't kau ngay baga! Nanang, umaya kon! Madamdama akto nga aglaba iti karayan. Una yan ti kastoy. Nagrigat ti makikabkab balay laang. Tamasapol a sumursurot lat tanda tao iti kayat tinakaikamangan. Sali! Anya jay nanggagkaw. Nga anya, Nanang? 5 bas kanu daloling dito'y balay iti naminsan. Kadwana dagiti anak na. Naginanada kanu dito'y balay. Saan mo ida apinakan iti panggal daw? Di pa'y kat nabisbisinan dan iti dalan. Kasano ko mga ayabak ida? Kat, jakmat ida amaam mo, Nanang. Kan may saan nga oras ti pandangan idi lumabas da ditoy? Ay, Sali No kasta ti ugalem, ti saan amang pakan iti bisita. Dinak itultulad ta saan akasta ti ugalay. Siyak, no adda lumabas dito'y balay, uray saan ko nga amambaw, padagasak apakanan, uray saan atsimpo ti panangan. Ay, mangibabain ka iti kasta nga ugalay. Ay naman ang Marta, nakababain matan kada kayo. Inungtan nyo pa'y ti manugang yung maipapanlaang iti day taabanag. Kinapudno na, awan day jay kada kami. Ay, husto lang ti imbagak iti manugang ko. Iti kasta, amunan taon ti aramiden na iti sumarunaw. Sa bagay, adda kada kayo day ta, manang Marta. Ay, kasta nga men ti dinakalan mi nga ugali. Kayat ko, saan ang mapukaw day ta asursuro dagiti naganak kada kami? Unan niya, tamalagip kong agpaiso edi balasang akpay. Kung akanyak day di lola, no adda bisita, respetuan ka no, padagasan kan pakanan. Ay, katuan Tsak iday, no adda bisita may, paturugak iti seled ko, katsak ti maturog iti datar. Ngam ita, kaslaman manumot kan ti kasta, manang Marta. Amin matakayat ni Nanang kat sursurutak. Jakmat ngamin amam mo dagichay. Amin mat ngamam mo kakabagyan nyo. No may ta dito'y balay kat padagasak ida pa kanan. Ala, paspasensya mo ni Nanang. Kasday na talaga. Tikayat na, amin ka no abisita, tratuan na nasayaan. Dayta ngamin tinatawid da asursuro, kadagiti naganak da. Uwan nga rod. Adapay na minsan. Limabas dito'y tinakiinom iti danom. Kat impartyan na pa'y iti manok. Ngam no datamot ti mapan iti daduma a lugar.
Saan mo't akas jeti trato da kadata? Bayamon bakit? Ala, bayam. Tano makakwarta at mangipatak direkton iti kabukbukudan ta balay. Agyaman naglakay. Nukas ta ti kapanunutam. Agan anos ka pa lang bakit? Anusan ta ni nanang, no niya man ti bagbagana. Wan, Teddy. Sige nga rod. Tayo nakagpakanan iti manok. Naglukmag titarakan mi amanok Dandani siguro agitlog da ito yan. Agpaarami daktuman ka ni Teddy iti pagitlugan na. Apo! Apo! Ni. Makino, makmad! Ay, dumanon kayo latan, tata! Ay. Makino, makman. Ay, mawawak launay. Kan nabanugak pa'y. Adayu pa'y dito iti papanak. Asino da ka de, tata? Di mo dabagan, tinagan na. Ay, bagam ta dumanon. Ada dito'y unag ti karamba, pagalaan iti danaw. Wananang! Sige, tata. Dumanon kayo. Agyamanak, balasang kao. Sige kabsat. Papanakaon. Yatagyamanak iti danum Ay, mabitlaeng. Dandanain ti pangaldaw, kabsat. Mangaldaw ka pa'y Sa kanto ituloy amapan iti papanam. Ay. Sige lang kabsat. Nakababain mo't makipanganak pa'y lang. Ay, pangaasim kabsat. Diyak kayat mabisinan ti asino man alumabas iti pagtaengak. Iso nga urayam biit tamang parti kami iti sidaan tayaw amanaw. Ay, sige kabsat. Katagihamanak. Ala, isagana mo dagiti pinggan kan malukong iti lamisaan. Naluton ti sidaan tayaw, salay. Wananang. Ayabang mutan ni Teddy nga asawam tamangal daw tayon. Adto'y dagiti plato. Umuna kayon amangal daw. Madamdama kaminton. Saan man akasta? Masapol nga agsasango tayaw amangan. Ala, ingkaya ban ti asawam? Wananang. Ay kabsat, umaykan. Ay mangal daw ka pa'y sakan tumapan iti papanam. Anya itayan tinagan mo? Isak ni Bonnie kabsat. Ay syakmet ni Marta, kabsat. Ala, sumango kan iti lamisaan. Ay, anusan tayo ti agsida iti manok Tane, adayaw ti paggatangan iti sardinas. Naangaw ka mo't kabsat. Napanan ti bisita ni Nanang Sally. Umaykan. Sumublatan amangan. Amangan dadama ko na ni Nanang ken ka, no di ka umaymangan. Awan ganas ko amangan, Teddy. Nasakit tinakam ko kaninanang iti panang parti na iti tarakan ta manok. Sapay intad da kanyak day dya manok. Ngamimpasida na lang iti sabali at tao. Anya? Oray ko mamot na impakada na kanyak. Saan mat? Unayan ayan ni Nanang. Ala, bayamon. Masukatan tumot lang day dya eh. Kas nakunakon kan ka. Agan anos ka pailaan, bakit? Teko nam, Jack nang nagtiimbagam iti anak ko. Nana. Arsagid kamot launay amanugang salay. Para manok laeng nagsakitan tinakam mo. Bayam, taso katak iti uray dua amanok. Nanang, mabidlaang! Diyak paspasukatan ti manok! Nanang! Sukatak, tapno awan ti maibagbagam. Nagmaditi ugalim anay kamkamang. Jack lain pagarup ada kayo gayam ti kunada a buyer ti animal, tata. Wen, siyak. Ket malagip kaw, idi pinadagasdak iti balayaw. Idi na minsan na naisarungak iti lugar yaw. Imayak tata. Umay ko ngamin ibaga nga ilaklakok ti dua bakak.
Ngam awan meten jay tao agumatang ko ma. Ada ka nung meten na ala na abaka. Sige. Siya kung timanggatang itilaklakom abaka. Ay, agyaman tata. Ay na, kasapulak ngamin itati kwarta. Agpaaramid kami ngamin itibukod mi abalay, tata. Kastaya. Sige. Gatangek, dagiti bakap. Salay, malmalpas mo't gaya man ti papaaramid yo kanite di abalayo. Nanang, basit kan simple laang ti balay mi. Tapno mabit amalpas, nana. Naimbag mo't tada dagiti lalaki akaruba. Ngay may timulong kada kayaw. Nga rod, nanang. Day talaunay ti pagyamyamanan mi. Talibre ti serbisyo da ditoy. Makanlaang ati paggastusan mi. Ay katwen kasta tinasayat nga kakaaruba salay. Tano isudan tumat ti agkasapulan, ay kat mapanyumot tulungan ida. Day, at gayam ti manok asukat ti pinartik a manok yaw. Iso nga mayak ita ditoy. Ala, ay sus, saanen, nanang? Jak pasukatan ka na kayo dayjay. Sigurado ka? Sigurado ka asaan nga agsakit tinakam mo salay no awan kasukat ti manok? Una yan, saanan ko naklangarudan. Yawid yukit di daytan. Umalis kami ni Tim paramid ko abalay minanang. Sa nabale, tagkakaarno ba tayo, mate? Dita kami lang nga to abantay. Saan ngamin akayat ni Sally, ti balay nga da iti asidig ti dalan. Ala, sige laeng. Agakar kayo no kasta ti kayat di asawam. Panawan dak nga agmay-may sa dito balay. Ay, nadi ka agdanag nanang. Takanayon kami to nga umay dito yung balay. Saan na kayo magkaabay-bayan? Ay kat, agyaman ak nga rodano kasta, anak ko. Ay, maikawa ak iti kaawan dagiti anak ko. Mayat mo't din no lumasin da. Iti kasta, amuda ti awan kan adda. Adda tao. Sino ngay nga taday ta? Ilukat ko ti ridaw. Apo, umay kami man makidagos dito'y balayo. Narabyan kami iti dalan mi nga agawid. Ay, kasta ay sige, umunag kayo baraw. Ay abam ti kadwam, tagtugaw kayo ditoy. Inak mangisagana iti pangrabyan yaw. Agyaman kami unay, nana. Uy, umay ka dito yan. Ala, panawan kayo pa'y nga rod ditoy, babaraw. Nabnabsog kami, nana. Naimas ngamin timpasangom kada kami amakan. Pagkag paiso, nana. Ang pasensya ka na. Umay ka. Ay, pangaasiyo. Sandak ko maapatayan. Kasyandak. Iruwar mo amin akwartaan naglakwan nyo tiba kayo. Kat itadyo amin kada kami. Awan ti kwartak. Kasta, kaya't mo tapang panguran ka, ha? Aging gamatay ka. Pangasiyo, babarok. Punot ibagbagak. Awan kwarta maitad ko kada kayo. Kan makita yung may bakit akon. So akasyandak ko ma. Sige. Irakad tada ito yung abakay. Satag sukimat dito yung balay na. Diyos ko, asino tinangaramid ka na kayo iti kastoy nanang? Apay mo tin nga yung kalot na kayo ditoy. Naimbag tanda ka, anak ko. Doa lalaki, iti pinasangbay ko iti balay. Kalpasan anang rabiid, kasi matan tinaramid na kanya. Ala, umay kayo. Tay panda kayo di ospital nanang. Sikapay lang ti makamong agbantay ka ni nanang diti ospital bakat. Masapol nga agawid hak. Tawan mang pakan kadagiti na panawan tayo atarakan.
O sige, di ka madanagan. Agyaman hakbakan. Tede, kumusta ti inayong adda iti ospital? Nasaya atin tata. Makarwaran iti mabiit. Ay una yan. Nagawan kat ti konsensya na at ti tao ang nagaramid iti kasta iti inayaw. Naimbag, tasaan da pinatay ti inayaw, Tede. Day tangarot ti pagyamyamanak tata. Tiyamu na siguro. Kat adakan ko na tinaglakwak iti dua abaka. Asino mat nga iti nakaamuan da ang naglako ka iti baka. Day tangarot ti borbor tsa kanyak. Maminsan, pampanunutat nga ang mga noda pa kainaigan ti tao anang ilakwak iti baka. Sale, anak ko. Agyaman ako unay ka iti panangas asikasong kanyak dito ospital. Awan anyaman na, nanang. Di yun panunutan, dayta. Dikit di pa nagpaimbagyo ti panunutan nyo. Itikas na, makaawid tayo adagos. Anak ko, pakauwanin ako ma. Ni, awang mabasulyo. Adda ayamat. Basol ko, ti panangikalkalin taga, kadag iti bisita, at dumagdagas iti balay tayo. Nanang. Italaan na amiris ko ti amin. Saan gayam anasaya at timang padaguslatan iti tao iti balay. Nang runa no saan tayo ngam-am mo. Nanang. Iso ana didigra akon gapo iti napasamak kanyak. Husto ka, balasang kao. Saan arumbang abasta padagusan ti may sa atao iti balay. Nang runa no saan tayo ngam-am mo. Ngamen, saanen akas ide ti panawon ita. Iso amasapol ti panaganad. Manipod idin, saan na nabastag padagos ni nanang iti asino man a tao iti balay na. Gapo tanadidigran. Iti sana nagbayag, adda man na nadamag mi akasmet lang iti napasamak kini nanang mi iti kabang-ibang a lugar. Gapo iti dayta, nagbutang kami. Kat inlako min ti sanikwami iti bantay, kat napan kami nagnaed iti purok nga asidag iti igid ti kalsada. Kat intugot mi ni nanang. Alakastan, katagyaman ak iti panangidrama yo, iti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Sally. Pagayam Sally, agyaman kami iti daytoy apakasaritaan. Nasaya at nga ugali, ti managparabot. Ngem kasapulan lata ti panaganad. Saan unay nga agtalek, iti tao, asaan mo met nga amam mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan as Sally, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.